Membru Parlamentu Nasionál husu Komisaun Anti-Korrupsaun atu halo investigasaun ba ema ne'ebé halakon dokumentu kazu anteriór nian. Tersa-feira ne'e, reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál levanta kestaun ne'e iha plenária, hafoin halo aprezentasaun ba relatóriu anuál 2024 nian husi Komisaun Anti-Korrupsaun. Orsamentu Jerál Estadu, orsamentu povu nian. Afinál, ema dehan katak kawan amankan kawan, ne'e maka ohin informasaun ida ita fó ikus ne'e. Ami, hanesan reprezentante povu, i povu em jerál, tau konfiansa tebetebes ba Komisaun Anti-Korrupsaun para oinsá atu ajuda hodi salva orsamentu povu nian. Mas, afinal das contas, ita bá simu mandatu, file apaga hotu, file sunu hotu. Investiga ema ne'e. Ema ne'e maka memória la di'ak, kakutak la di'ak, hakarak kontribui ba korrupsaun, la'ós anti-korrupsaun ne'e. Bele ka? Ne'ebé, ha'u-nia intervensaun hanesan ne'e tanba ami iha matéria lubuk ida maibé ami la tuir tempu. Obrigadu. Hakfodak uitoan, sente shock uitoan. Tanba komisáriu karik foun bá halo fali servisu foun, ke buat hotu ne'ebé maka durante iha mandatu anteriór lakon hotu. Ne'e signifika katak karik ne'e, kada mandatu ne'e foun hela. Kontinuasaun do servisu, memória institusionál ne'ebé maka iha, la tau iha ne'ebá. Ne'e ita konsidera, Partidu Demokrátiku konsidera ne'e grave tebetebes. Ha'u-nia preokupasaun mak ne'e. Tanba durante ne'e iha akontese iha oitavu governu, mai iha agora, iha asuntus barak ne'ebé mak ita haree, katak ami-nia observasaun, ami haree iha tempu oitavu governu nian, husi KAK ninia partisipasaun no mós ho ninia akompañamentu ne'e maka'as tebes iha terrenu. Liuliu ba iha asuntu sesta bázika, fundu COVID-19, no mós ba iha programa PNDS, ho apoiu orsamentu 200 dólar kada família, ida-ne'e. Tanba ida-ne'e, iha atividade sira-ne'e ita haree katak iha levantamentu ne'ebé maka maka'as mai husi públiku sira. I ita mós akompaña katak iha prosesu entrevista ne'ebé iha média mós KAK ko'alia maka'as. Ne'ebé ha'u-nia perguntas mak será que kazu denúnsia ne'ebé mak iha anteriór ne'e inklui ne'e ka lae? Tanba até agora iha tribunál mós, Ministériu Públiku mós la halo buat ida. I iha tribunál mós la foti desizaun ba kazu sira. Ne'ebé ami hakarak rona loos husi, tanba ha'u hatene katak dirijente sira ne'ebé mak tuur iha ami liman karuk ne'e, sira-ne'e mak ema mai kedas husi saida, patrimóniu Estadu ne'ebé maka iha KAK nian ne'ebé sira akompaña hela ida-ne'e, ne'ebé ha'u atu husu ida-ne'e, señór Prezidente KAK bele esplika took mai ami kona-ba asuntu sira. Tanba até agora nein kazu ida iha tribunál atu foti desizaun ba ida-ne'e la iha ida. Se ida-ne'e maka la iha, entaun akompañamentu ba kazus lubuk ida ne'ebé ke iha Parlamentu ne'e levanta. Por ezemplu, hanesan ohin kolegas barak mós hato'o ona kona-ba relatóriu ne'ebé ke lakon, pois nia kontinuasaun oinsá mós, iha mós servisus iha setór privadu nian ne'ebé ke halo, maibé to'o ikus ohin ita dalan klaran. Projetus barak ne'ebé ke levanta bikan ne'e, maibé to'o ikus empreza públika setór privadu sira soe tiha, la kontinua ho razaun oioin. Oinsá ita-boot sira-nia esforsu atu bele buka tansá mak akontese kazu sira-ne'e. Tanba ita hatene katak iha mós PDHJ, iha mós GOPAC, iha mós instituisoens lubuk ida, se lima se la sala ne'ebé ke halo servisu hanesan atu prevene buat ida korrupsaun ne'e. Hakarak husu mós oinsá ita-boot sira-nia ho instituisaun ne'e servisu hamutuk ne'e oinsá. Tanba dala barak ita haree husi PDHJ anunsia buat seluk, KAK anunsia buat seluk, ita haree hanesan ita-boot sira la iha koordenasaun. Entaun, ita husu katak ita-boot sira-nia. Hatán ba kestaun ne'e, Komisáriu KAK Rui Pereira deklara, dokumentu KAK nian nunka lakon, maibé kazu ne'ebé mak KAK investiga iha ministériu sira, ne'e maka dokumentu sira la iha. Esklarese ne'e, file ne'e la'ós KAK nia file maka delete lakon, lae. File KAK ninia file ida nunka sei lakon. Maibé ohin ha'u temi file lakon ne'e katak kazu sira ne'ebé mak ami investiga, ita haruka pedidu ba ministériu sira ne'ebé nia ema sira envolve iha ne'e, ne'e kuaze dokumentu sira ne'e husu la iha. Maioria ita la hetan. Tanba la hetan ita tenke liu husi meiu seluk. Ida-ne'e maka presiza klarifika ne'e, la'ós KAK ninia file mak lakon, maibé file ne'ebé mak ita presiza husu ba ministériu sira ne'ebé mak sira-nia ema be ita investiga ne'e, ita presiza sira fornese dokumentus ne'e, maka dala ruma dokumentus sira-ne'e ita husu kuaze barak mak ita la hetan. La hetan ne'e tanba esperiénsia hatudu katak file sira-ne'e kuaze barak mak lakon. Maibé se iha komputer, ne'e IT KAK ninian, naran katak komputer ne'e sei iha, ne'e ami bele bá foti lori mai, ami bele bolu fila fali file sira-ne'e sira delete ne'e. Ne'e ami-nia IT sira iha matenek to'o iha ne'ebá. Se ami la hetan, ami mós bele husu tulun ba PSIK. Tanba PSIK nia ema sira mós iha koñesimentu kona-ba IT ninian. Ne'ebé atu dala ida tan esklarese katak file lakon ne'e la'ós KAK nia file mak lakon, komisáriu ida tun, adjuntu sira bá lori file, lae. KAK ne'e tenke asegura sasán hotu, ami-nian nunka sei lakon. Iha hanoin katak ba futuru, edifísiu KAK ida be própriu ne'e iha ona ne'e, ami sistema outdoor ka indoor sira-ne'e hotu tenke ho nia buat ne'ebé maka bele akses ne'e. Entretantu, kazu sira hanesan ne'e la'ós foin akontese, maibé iha tinan hirak liubá, file sira-ne'e sempre lakon. Tanba ne'e nia sujere tenke iha termu de entrega, termus de xefia sira-ne'e tenke iha responsabilidade ba arkivamentu dokumentu sira. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.